Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Мәғлүм булыуынса, оҙонкөй хаҡлы рәүештә халҡыбыҙҙың музыкаль поэтик классикаһы һанала. Һуңғы йылдарҙа йәштәр һәм хатта балалар араһында оҙонкөй өйрәнергә һәм башҡарырға теләүселәр күҙгә күренеп күбәйә. Был йәһәттән Сибай ҡалаһында үткәрелгән ирәндек моңдары, Туймазы ҡалаһында үткәрелгән оҙонкөй бәйгеләренең ифрат мөһим мәҙәни сара булараҡ әһәмиәтен һаҙыҡ өҫтөнә алып үтеү урынлы булыр. Мәҫәлән, Ирәндек моңдары 2002 бәйгеһендә Асҡын районынан 6 йәшлек Миңһылыу Әхмәтованың Зөлхүзәне еренә еткереп, иҫ киткес аһаңлы итеп йырлауы майҙандағы һәм аҙаҡ телевизорҙан күргән бөтә халыҡты таң ҡалдырҙы ғына түгел, ниндәйҙер сәбәптәр арҡаһында туған моңонан мәхрүм үҫкән һәм һөҙөмтәлә туған мәҙәниәтенә битараф булған байтаҡ милләттәштәребеҙгә һабаҡ булды. Кескәдәрҙең оҙонкөй йырлауы халыҡ музыкаль педагогикаһына ҡаршы килмәй. Ул ғына ла түгел, башҡорт милли моң тәрбиәһе нигеҙендә оҙонкөй. Күренекле оҙонкөй оҫталарыбыҙ Сөләймән Абдуллин, Иншар Солтанбаев, Рамаҙан Йәмбәков, Рамаҙан Өмөтбаев һәм башҡа күптәрҙең 6-7 йәштәрендә үк Урал, Буранбай кеүек ҡатмарлы йырҙарҙы йырлағаны билдәле. Бөгөн теләгән кеше теләгән оҙонкөйҙө өйрәнә аламы? Йыш ҡына фәлән йырҙы кем дөрөҫ йырлай, кемдең йырлауынса өйрәнергә мөмкин тип мөрәжәғәт итәләр. Бөгөн техника заманы. Күп кенә оҙонкөйҙәр профессиональ йырсылар башҡарыуында аудиокассеталарға, компакт-дисктарға яҙырылған, улар һатыуҙа бар. Әммә мәшһүр башҡорт композиторы Заһир Исмәғилев әйтмешләй, халыҡтан оло булып булмай. Беҙ үҙебеҙҙең тапшырыуҙа оҙонкөйҙәр халыҡ араһында нисек башҡарыла шул көйөнсә, йәғни тәү сығанаҡтарҙы тәҡдим итмәксебеҙ. Зирәк тамашасы, айырыуса йәштәр кәрәкле мәғлүмәт алыр. Өйрәнергә теләгәндәре күңеленә ятҡанды өйрәнер тип өмөтләнәбеҙ. Был тапшырыу халҡыбыҙҙың милли гимны Уралға арнала. Урай, старинный национальный инструмент, был единственным проявлением искусства порабощенного башкирского народа. Ураисты пользуются большой любовью и популярностью в Башкирии. Звуки курая выражали и горе, и радость, и призывали народ к борьбе за национальное освобождение. Великая Октябрьская социалистическая революция раскрепостила башкирский народ и создала все условия для развития национального искусства. Был яҙма 1939 йылда Башҡорт АССР-ның 20 йыллығы уңайы менән сығарылған киножурналдан алынды. Режиссер башҡорт халҡының Октябрь революцияһына тиклемге тормошон меҫкен күрһәтеү өсөн ҡурайсыға ямаулы кейем кейҙергән. Әммә данлыҡлы ҡурайсы, яраусы, бейеүсе Ғиниәт Ушановтың ғорур ҡиәфәтен, мөһабәт һынын йәшерә алмаған. Был Урал көйө башҡарылып кинопленкаға яҙырылған тәүге яҙма. Башҡорт халыҡ йырҙары йыйынтығында төҙөүселәре Әхнәф Харисов, Хөсәйен Әхмәтов, Лев Лебединский. Башҡорт халыҡ ижады йырҙар төҙөүсеһе Салауат Галин, йырҙар һәм көйҙәр төҙөүсе Риф Сөләймәнов томдарында. Урал йырының 1915 йылда Мөхәммәтшә Буранғолов, хәҙерге Йылайыр районының Һабыр ауылынан ҡурайсы Әфләтун хәҙрәттән. 1917 йылда хәҙерге Баймаҡ районының 2-нсе Өтҡол ауылынан Хәмит Сәсәндән. 1920 йылда Баймаҡ районының, хәҙерге Баймаҡ районының Үрге Идрис ауылынан Ғәбит Сәсәндән. 1937 йылда Лев Лебединский Баймаҡ районында Мөхтәр Китабовтан. 1959 йылда Салауат Галин Курган өлкәһендә Абдулла Зиннәтуллиндан. 1965 йылда Хәйбулла районының Әбеш ауылында ҡурайсы Дәүләтғәле Хәсәновтан. Һәм
Риф Сүлейманов 1978 жылда Челябі өлкәһендә Мустафа Солтановтан ядып алган. Һәм шулай ук Хөсәйн Әхмәтов үзе башкаруынса варианттары һәм кайһыларының ноталары килтерелә. Башкорт өсөн Урал, ватан төшенчәләре бер. Башкорт үдән милләт, халык дип белә башлаганы бирле Уралды йырлай, курайында уйнай. Урал йырының тарихы башкорт халкының азатлык, туган илен хаклау өчен көрәше тарихы. Һәр буын Уралга яңа йырдар сыгырган. Бөек ватан һугышынан һуңгы елларда, мәсәлән, Әбиәлил районының Аскар авылыннан Сәсән Мөгаллим Мирхәйдәров Тақияла башлы кырлы курай башкорт иркәйенең межаһы, әлелегенә булһа истән сыкмай, ватан һугыштарының нужаһы дип йырлар булган. Урал йыры, көйе милләттәшләребезнең иң авыр белдерделә күңелен һыендыра торган бер кылга ул. Атайымды йырлagан көндәрдә кара кайгынан өнһөз булып кайткан картәсәем эстән генә Уралды көйләүен ишетеп тетрәндем. Гомумән, картәсәем Хәлимә Еләккә барганда ла, башка эшеннән булһынмы, һәр вакыт ипләп кенә Уралды көйләр ине. Картәсәй, ниндәй йырлай һуң ул дип һораным аптырап. Әйтеп бирде. Ак куян кайдарды ай һуйдыгыз, тояк кайдарын кайда куйдыгыз. Ак кәфәндәргә төреп алып, балакаемды кайда куйдыгыз. Бирян районының Иске Нәби авылында яшәүче курайсы, яраусы Дәүләтбай Рәхмәтуллин Бөек ватан һугышы елларында хәсрәтле мәлдәрдә әсәһе йырлаган йырды күңелендә һаклай. Көйе Урал йырының варианты. Ахавар карай болот ахарахнан көрінәләй қояш юғалауа көрінәләй қояш юғалауа Михинен көрген қайғы хәсрәттәрді бер ким күрмәс фаны дөньялауа бер ким күрмәс фаны дөньялауа. Һугыш һәм хезмәт ветераны, сыгышы менән Баймак районынан хәзер инде мәрхүм Нәҗметдин Ишбаев агай үзенә арналган тапшыруда «Зикрем һин, тәсбихем һин Урал» дип йырлагайны. Күңелем укайны тарихыңда Урал тавай есемә төшкәне дай Урал тавай есемә төшкәне дай Уралым һәм зәкәрәм тәсбихем һәм Урал дирмән күргән кергән дай Урал
German kurgala kirgana ya. Салауат районының Арқауыл ауылында яшәүсе мәгариф ветераны, яраусы, қурайсы Искандар Мехранов ағай Уралға атайым, инәйім һин дип мөрәҗәгать итә. Уралдың төрле төбәктәрдә ыруларда таралган варианттары бар. Уларды кыска Урал дип тә, карт Урал дип тә, борынгы Урал дип тә әйтәләр. Бу йырдар бер үк тойгы менән хугарылган. Һәм шуңа көйләре төрле булһа, уларның моң йөкмәткеһе, йөрәк тибеше бер. 1974 елда Чиләбе өлкәсе Аргаяш районының Колой авылында 64 яшьлек Мустафа Солтанов агайның башкаруында Уралдың гүзәл бер вариантын ишетеп хоклангайным. Кызганычка каршы эргәлә магнитофон булманы һәм ядыра алманык. Үткән ел Чиләбе өлкәсендә Хазина тапшыруын әзерләгәндә Коншактан Зәйнулла Вәлиев башкаруында Урал йырының бер вариантын ядып алырга насип булды. Шунда мен касандыр югалткан бик кадерле әйберемне тапкандай хис иттем. Чөнки Зәйнулла йырлаган вариант Мустафа агайның Уралына тап килә иде. Урал таударының баштарында башкорт малдарының төягі ерін хаван хоқлап құрбан болған шунда ята баба höйәге ерін хаван хоқлап құрбан болған шунда ята баба höйәге Уралдан гына бие хайта булма Урал кайды hüymәткә ян булма Үз илкәйе өсөн құрбан булган ир егеттің гөмрүлә ял булма Үз илкәйе өсөн құрбан булган ир
егетті ғөмрілі ел бұлмақ. Бөйік ватан хуғышы инвалиды Құрайсы Хадиринді мәрхум Мұхаммад Қадырғұлов ағай Урал ерінің бірян ұрығы вариантын бала сағында Димәс ауылында Құрайсы Яраусы сәсән Әбубәкір Хүсейнов Хадиреттен есетіп ұтып алған. Икелігін айттыран, бірділік ерен, Урал тауқай ларындау түйеген. Утқалығын аямат, Хәвдалық батмат, Ирмен тиян, Ерен дауы еген. Утқалығын аямат, Хәвдалық батмат, Ирмен тиян, Ерен дауы еген. Урал ерінің Тамян ұрығы вариантын Белорет районының Шығай ауылынан Құрайсы Яраусы Бөйік ватан хуғышы ветераны Хадиринді мәрхум Ханнан Удамбаев ағайдың башқаруынан ұтып алырға насip болғайны. Бұл ерді халқыбыздың мәшһүр ерсігі Сөлейман ағайға күйләп ешіттіргайным. Сөлейман Абдуллин ерға яңы хұлыш берді. Ит асылы қарта қарын, ир асылы барын табын дедер барын табындар. Бәлкі шуғалырда Ушал районының Ялсоғыл ауылында яшаусы, яраусы Ишкіна Батыршын турағындағы тапшыруды ир асылы деп атағайнық. Ишкіна ағай турағында тапшыруды ялырға барғанда, Ялсоғылға көрші Құжай ауылында ғажап бір мәжлеске юлығырға тура келді. Мәжлесті ойыштырушылар Тәлғат һәм Мүслима Ғафаровтарға мен әлілі рәхмәтлімін. Келген қонақтар барғыла тейірлік Уралды ерланы. Бұндай бәхетлі осырақ мақсус әрләһәңдә тап келмей бит ул. Уралдай, Уралы
дип әйтмәгеп уралағып яткандай сауқ икән дөнья-ай дөнья-ай тиғәтәмәгіп бір абығымыр дәрғалая зауқ икән Havalarda gına bir bulut var Әллә ямгыр микән әллә кар Шул йөрү кәймәү шөкер итәм алдарымда әллә нейләр бар Йөгереп мендем Урал тау башына исемемдә яздым ташына Елама башкорт ник елайһың Үзең еттең Урал башына Урал гынай таудың көн битендә көтеп ята ир бала Қалғалай қалхын ятемәвә ай ир балау Қалмағында ятемәй қыз бала Буйлап йөргәнемдә бер таш табып алдыма берәүгә Эскинайым тулы кайгы хагыш серләйһем килмәем берәүгә Урала дағнай тауҙың бейегендай уйнай кәйеге Нақшыл тауға мініп сайран қылһаң Дүниялықта болмай кәйеге Нақшыл тауға мініп сайран қылһаң Дүниялықта болмай кәйеге Барын табындардың ир асылдарының бірігі Яраусы Спартак Ильясов ярлаған Уралда Урал таударынан Әлтейгәсә, яғни Алтайғаса еңірәп ята башқұрт далаһы деген юлдар бар. Тарихтың қайһы осорында сыққан бұл юлдар? Уйлап қараһаң, иҫ ақылың китерлек.
Башқұрт сет елдерде йөргәндә, сет кавемнәре белән аралашканда, Урал яраша халкы иле менән таныштыра ала. Мәсәлән, 2000 елда Япониялда үткәрелгән Вашои 2000 Бөтә дөнья фольклор фестивалендә Урал хазиналары башкорт фольклор ансамбленең сыгыштарын Хайбулла районының Хакмар Буреһа авылында яшәүче хугыш һәм хезмәт ветераны яраусы Сәсән Мөхәммәтҗан Кадакбаев башкаруында Урал ярынан башлаудың да әһәмияте булгандыр. 138 коллективтан хайлап алынган онлап төркем исәбендә фестивальдә ябу тантанаһында катнашу бәхетенә ирештек. Унда ла Урал яңгыраны. Әле башкарылган Урал йырының көе иң таралган вариант. Уны дөем типик вариант дип әйтеп була. Халык ырслары Рамадан Өметбаев, Гөлнур Лукманова, Мәдәрис Мөхтәсипов, Зиннәт Мәхмүтов, Абдулла Султанов, Илшар Султанбаев һәм башка бик күп яраучылар ошол кирдә йырлай. Әмма һәр кайһының Уралы үҙенсә, тик уның саяңгырай.
Башкирская, Урал.
Урал тураһында күп мөһләңдә һүз, күп мырлаһыңда йыр етмәс. Тапшыру барышында игътибар иткәнһегездер, халык ыслары бер-береһен кабатламай. Һәр кайһыһы тик үҙенең моңы менән күңелдәрҙә арбай. Үҫеп килгән йәш яраусыларыбыҙҙың да үҙ Уралы булһын тип теләге килә. Уралдың төрлө варианттарын белеү ҙә артыҡ түгел. Уралдан матур йыр юҡ, Уралдан моңло йыр юҡ. Уралды башлап өйрәнеүселәргә караоке ысулы менән бераҙ ярҙам итмәксебеҙ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ.